Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál detein jerente na'in-tolu no prende ai-moruk hamutuk item 150 iha Klínika Moris Foun. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sala konferénsia Komandu Jerál Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál iha kuarta-feira, loron 21 fulan Fevereiru ne'e, iha tuku 5 loraik, oras Timor-Leste, simu orden husi Ministériu Públiku atu ezekuta mandadu buska domisiliáriu no apreensaun no detensaun ho númeru 0350/2023 PNSIC ba iha Klínika Moris Foun ne'ebé lokaliza iha área Colmera, deskonfia ai-moruk item balun la rejistu iha Ministériu Saúde. Husi fatin hirak-ne'e ne'ebé halo buska, IKN deteta Klínika Moris Foun komete krime artigu lubuk 1 kona-ba krime kontra ekonomia. Husi prosesu hirak-ne'e hotu, DIKN detein jerente na'in-tolu, inklui prende ai-moruk hamutuk item 150, no husi ai-moruk ne'ebé mak prende durante períodu oras 72, sira sei aprezenta ba Ministériu Públiku hodi bele enkamiña ba tribunál. Husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Departamentu Investigasaun Kriminál hakarak update informasaun balu relasaun ba operasaun ne'ebé mak ami halo. Primeiru, iha dia 21 de fevereiro de 2024, lokraik, Polísia Nasionál Timor-Leste husi Investigasaun Kriminál hamutuk ho ekipa tékniku Ministériu Saúde nian ezekuta mandadu detensaun, apreensaun no buska ba apotek MF ne'ebé lokaliza iha área Colmera. Husi mandadu ne'ebé mak ami hetan, ami halo buska ba instalasaun apotek MF tomak, ba ninia apotek rasik, ba ninia armazén, no mós kontentór ne'ebé mak foin tama Timor, iha Portu Tibar nian. Husi fatin hirak ne'ebé mak ami halo apreensaun, ami halo buska, ami deteta komete krime artigu lubuk 1, maka hanesan artigu 314, artigu 315, artigu 316, artigu 317, artigu 303, depois 04. Husi prosesu ne'e hotu, ami detein ho mandadu ne'ebé mak iha, ami detein jerente na'in-tolu, no mós prende ai-moruk lubuk ida hamutuk 150 item. 150 item ne'ebé mak ami prende. I durante períodu 72 horas, ami sei aprezenta ba tribunál, Ministériu Públiku hodi bele enkamiña ba tribunál. Tanba ita bele tama ona 72 horas, parese ohin lokraik ami bele aprezenta ona ba tribunál. Ne'e sidadaun Indonézia na'in-rua mak ami kaer, ami detein, ho inisiál DIBS, i depois sidadaun Indonézia ida seluk naran ZP, sidadaun Timor-Leste ida, feto ho inisiál HDC. Mak sira na'in-tolu ne'e mak ho mandadu ne'ebé mak ami iha, ami detein sira iha sela polísia. Krime mak ohin ne'e, maluk sira bele buka rasik iha Kódigu Penál, artigu sira mak ohin ha'u temi tiha. Ita asegura sidadaun Timor-Leste nia direitu ba uza ai-moruk, i depois ai-moruk sira ne'ebé tama territóriu Timor-Leste, tenke bele autorizasaun Ministériu Saúde. Ministériu Saúde iha lista kompletu ai-moruk sá mak bele tama, no sá mak labele tama. Ida ne'ebé mak labele tama, tenke asegura labele tama. Ida ne'ebé mak fó risku ba saúde públiku ema nian, ita labele autoriza. Nah, ha'u la deteta iha ne'ebá, mas ha'u manán Polísia Nasionál Timor-Leste preokupa ida-ne'e, ami halo operasaun. Portantu, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál mós konsege kaer sidadaun na'in-rua husi Indonézia ho inisiál DIBS no ZP, hamutuk ho sidadaun Timor feto ida ho inisiál HDC. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.